estamos en un video. Miren lo que me pasó para hacerlo. Se necesita ayuda de sus padres si es que quieren. Yo lo dejé así. Miren, este es mi patio. Esto. Ahorita vamos a ir al lugar de ya saben eso y todo eso. Bueno, aquí estamos. Vamos a necesitar todo esto. ¿Enfoco bien? Sí. Lo primero que debemos que hacer es una fogata. Pero dirán, es imposible, Karim. Nada es imposible. Es lo que me decía mi mamá. Lástima que ya no vive. No es el problema, es el de mí. Porque yo la amaba tanto. Yo ya le di un fuerte abrazo de oso y pues murió. Bueno, no me salen tanto las fogatas. En el botón de acá abajo, suscríbanse y quiero que me digan cómo se hacen las fogatas.